barod. Reit te, nôl fan hyn yn y gegin, Lisa, treifl. Treifl hafaidd sy'n addas ar gyfer y glaw hefyd. Yn gwmws, yn gwmws. Odi, mae'n hafed achos ni'n defnyddio'r ffrwythau sy'n dod iddi tymor nawr. A fi wedi defnyddio rhai coch fan hyn, wrth gwrs, mae'r mefus, mae'r mwyar mas ar hyn o bryd. Ydyn, felly bydd hwnna to yn hyfryd yn y dish yma. A mae'n wahanol, ti'n bach yn wahanol, mae'n fel rhywbeth o gwiniad o pavlova a treifl. Mae'r heinem ni fo gyda ni, ond ni'n ddefnyddio meringue. Felly fan hyn, fi wedi chwipio lan 4 gwynwy. Os chi'n moyn cadw'r melynwy, newch pasta i swper dros penwythnos, mae hwnna'n gret fyd. A mewn at hwn, so fi wedi chwpo fe tan bod e'n eitha cadarn fel hyn. A wedyn mewn at hwnna, fi'n mynd i ychwanegu yn slow, fi'n gweud yn slow fach, newch yn slow fach gytre, ond byddai ddim yn neud yn slow fach nawr. Just fel bod e'n cyfuno, a wrth bod e'n cyfuno, mae'n mynd fwy sgleiniog. Mae real shine yn mynd ar yr wy. A mae hwn wedyn, os chi'n dod i fe gyd mewn rhywun pryd, mae'r pwysau yn mynd i dynnu'r holl gymysgedd lawr. Felly tamed ar y tro, a wedyn fi hefyd yn mynd i ddod i mewn, jyst er mwyn creu meringue a bach o crunch. Fi'n mynd i ddod i bach o vinegar, a hefyd bach o blawd cornflour, just tamed bach. A hefyd, os ych chi yn amer, falle bod eich bowlen chi'n lan, neu bowlen brwnt, gwydwch bod chi wedi gwneud cacen med bach o fenyn neu rhywbeth ar ôl, neu just tamed bach ar ôl, neu hyd yn oed weithiau, jyst dŵr golchi lan, neu yn gwahardd i'r gwynwy neu i chwipio lan yn galed. Felly, bach o vinegar, nesir lemon, a jyst gorchu'r bach ar gwylod y bowl. Mae'n cael gwared yr braster. Arwydd o lemon, da ni llnau yn y gegil arfer. Yr hel citrus na nhw. Bach o flawd corn, a wedyn fel wedes i, byddwn ni wedi gwneud hwn tymed bach yn fwy araf gatre. Di hwnna, chi'n gallu gweld mae'n dala fyna nawr, dwi ddim yn symud. Mae hwnna'n oce, oedd rhi nes i neithwr i wneud rhain, tymed bach yn well, ond chi'n moyn bod e'n gallu dala i siap, achos beth ni'n mynd i wneud wedyn yw, ar darn o bapur, dodwch y ffwrn arno yn isiel, sef tua 120 gradd, a wedyn chi moyn, gallwch chi wneud rhain nawr yn unigol ar gyfer jyst amser te, rhai mowr fel yna. Allai ti wneud rhain mlaen llaw hefyd? O'n bendant, a cadw nhw mewn bocs neu mewn tin. A wedyn beth dwi wedi wneud, achos beth dwi'n moyn wneud nawr yw heine o treifl, a fi'n mynd i wneud e yn y bowlen ma. Felly fi wedi edrych ar maint hwn, a fi wedi creu meringues, felly just gallwch chi ddod i cilch os chi moyn ar y papur gwrthsain. Felly wrth lygath i'n trio dynwared i dyblygu'r... Ie, ti ar un maint. A cadw wneud... Ti'n gydwaith reina, ti'n gweud, ti'n gwybod unwaith maen nhw wedi coginio, am pa mor hir wedyn de, sut ti'n cadw nhw? Dim ond bod nhw'n cael eu cadw'n sych, maen nhw am wythnosau bydden ni'n gweud. Yn tu ni, bydden nhw ddim yn para dim amser o gwbl. Ond maen nhw'n gallu para am amser. Mae hwnna'n mynd i'r ffwrn wedyn am ryw 3/4 awr i awr, tua 120 bydden ni'n gweud. A nithwr fe nes i nhw, eithon ni mas i swper nithwr, felly ddodes i'r automatic ar y ffwrn. Ar ôl 40 munud, oedd e'n troi ffwrdd, ond oedd nhw'n aros yn y ffwrn fel bod y gwres jyst yn diflannu a maen nhw'n sychu mas. So oedd gwylod nhw wedyn yn mynd yn galed. Gobeithio falle bach o tiw yn y canon. Wedyn, ni'n defnyddio yr mafon fan hyn. Os oes rhai wedi mynd yn stwtch yn y pacyn, cadwch rhai gorau, dodwch y gweddill mewn sosban, dyferyn llia o ddŵr, bach o siwgr, zest bach o oren fel hyn. A mae'r rhain yn berffaith ar gyfer wneud saws neu cwli ar gyfer gweini gyda'r treifl. Ti'n gallu iwso mefus hefyd yn hwnna? Unrhyw ffrwythyn, hollol onest, ond fi jyst cadw gyda'r coch fan hyn. So mae hwnna'n dod i fyd-ferwi. Siwr na mae'r cwbl lot wedi cynhesu trwyddo. Gallwch chi droi e ffwrdd a byddwn ni'n dod i fe wedyn trwy rhydill bach fel yna mwyn cael y saws heb yr pips bach yna sy'n mynd ar... Ti'n eisiau fe'n llefn? Llefn, fel yn berffaith. Wedyn, os ych chi'n licio'r treifl sy'n tymor bach fwy traddodiadol, beth dwi wedi gwneud fan hyn yw wneud just un slabed o Victoria Sponge, yn defnyddio'r un maint o gylch, fi wedi torri cilchodd yn hwn, a fi wedi torri trwy canol, so gnewn ni heinen o sbwng, heinen o meringue, heinen o ffrwythau, so bydd yna bach o... Fatha bechdan ydy? Ie, yn gwmpas. A dyle fe ddisgwyl yn eitha pert. Felly mae hwnna fyna yn barod nawr, so na i ddod i hwnna trwy fan hyn, a'n slow fach, fe welwn ni bydd y pips gyda ni i gyd ar ôl, a bydd saws bach hyfryd, blasus, elus gyda ni i weini gyda fe. Just, llwch chi bwysio trwyddo, achos mae unrhyw beth sy'n dod trwyddo yn ffain ac yn gret, ond bydd yr hadau bach yn aros ar ôl. Chi'n gweld hwnna'n dod trwyddo fyna nawr. A ti'n gwybod os i ti'n mynd i roi rhywbeth neis, ond falle drwg fel alcohol mewn treifl, ti eisiau rhywbeth fel sponge yn dwi ti? Mwyn signo fel an ar y diwedd. Yn bendant. A ni yn mynd i ddod i rhywbeth bach drwg mewn. Achos yn ymlaen at y nectarines, mae gyda fi rhai bach lyflu fan hyn. Mae nhw wahanol lliwiau yn gysau, mae rhai fwy gwyn na'i gilydd. So mae hwn yn un sy'n eitha
lliwgar gyda'r coch a'r melyn. So fi jyst yn dorri'r rhain, a fi'n dewis y rhai gorau, achos ni'n moyn cadw yr siap a'ch. So ti'n mynd i rhai sy'n dechrau mynd yn slwtch fan hyn de? Ti eisiau rhai neis? Dim really, na. Cadwch hynna ar gyfer eich brecwas ar y rywyd neu rhywbeth yna. A wedyn beth ni'n mynd i wneud yw, maen nhw ddigon melys fel maen nhw fi'n cytuno, ond ni'n mynd i ychwanegu tamed o siwgr icing. Ac amser chi'n ychwanegu siwgr fel hynny, fel beth yn dod mas ar sydd. A hefyd, beth ni am wneud yw ychwanegu bach, wel, mae hwn, bloder ysgaw, un yn hynna'n heb alcohol. Mae'r Saint-Germain yma, bach o alcohol. Mae hwnna yn mynd arno fel yna, a gobeithio bydd y blaseiddiau yna i gyd yn cymysgu. Dwi'n licio dy Gwener ar y pnawn da, Sian. Da, te. Ie, reit, Anna, ni gwbla fe off nes mlaen. Diolch yn Lisa, diolch yn fawr. Iawn, ten y rhan. Croeso nôl i chi, ac mae Lisa bron a cwpla'r treifl na. Dwi ti, Lisa, cyn i ni fynd gam ymhellach, mae rai ni ddweud, gyda chi ddwrnod bisi diwnt yn tu chi. Dath y plant i gyd nôl gardre. Do. Coch chi fan hyn, sio? A'i partneriad, a un babi bach. O, oedd rhaid i gwcan un o gyd. O, ddim rhaid, ond fe nes i. Oedd o'n ddisgwyliedig, ie. O'n i fydd yn falle dylen ni. Ie, neis i gael nhw gyd nôl oedd e'n hyfryd. 13. Reit. Ble ni wedi cyrraedd fan hyn? Felly, wnaethon ni'r merangs yna, so mae hynny wedi oeri. Wnaethon ni, wel, nes i ddim ond fi wedi dangos just sbwng arferol. Nellach chi'n gwneud un siocled i fod yn hollol onest. A wedyn, fi wedi gwneud un fflat. Allwch chi dod i hwn yn y rhewgell wedyn, wrth gwrs. A fi wedi just i torri cilchodd yr un maint ar merangs sy'n ffito mewn yn y jaryn, yn y pot sydd dy fi fan hyn, y trifle bowl. Fi wedi dod i un darn yn y gwylod, a fi wedi dod i tamed bach, fi wedi allwys y gweddill mewn i fyna nawr, o elderflower, yr sydd, ie, gyda blas yr bloder ysgawen ynddo fe. A nawr fi jyst yn dod i'r heinau gwahanol. Felly, hifen dwbl gyda bach o siwgr icing i felysu fe fan hyn. A jyst i wneud tamed bach fwy tart, fi'n mynd i ychwanegu tamed o crem ffres. Mae hwn jyst yn neud tamed bach yn fwy iachus. Tamed bach yn fwy iachus. A hefyd, mae'n mynd i wneud tamed bach... Mae'n jyst yn newid y blas tamed bach. A mae'n wneud tamed bach yn fwy llac hefyd. Felly, mewn yn y gwylod fyna nawr, fi'n mynd i ddod i... So'r darnau nectar un fan hyn sydd mewn gyda bach oren, gyda siwgr a bloder ysgawen, yr sydd. Neu, fel dod ys i tamed bach o'r Saint-Germain yma, sef yr alcohol, diod alcohol sydd hefyd yn blasu o floder ysgawen. So mae'r hynna mewn. Wedyn, fi'n mynd i ddod i llwch i ddefnyddio unrhyw mwyar sydd gyda chi fan hyn nawr, ond mae'n hyfryd gyda y cyfuniad o'r melyn a'r coch. Os ydych chi mwyar, chi bod yn casglu. Ie, perffaith. Mewn, ynddo fe. A beth sy'n gret am bod i'r beth fel hyn, sy'n eisiau lot arno chi, llwch chi fi mas a jyst cael diwrnod bach a'i osod nhw mewn. Wedyn, y cymysgedd hifen. Nawr, dwi ddim yn dod i cwstad yn hwn, a fi'n gwybod bod yn fam yn hoff iawn o cwstad. Dwi'n eich cwstad ddweud, na ddeu hynny. Wyt ti? Wan sydd ddeu hynny, cael siom. Wedyn, fi'n dod i heinen o meringue, so dyn nhw'n i hwnna o fyna. A fi'n gobeithio, ydy, mae'n jyst yn ffitio mewn fel yna. Cwstad oer, chi'n amlwg yn neud rwy'n os ydych chi isio i ar i benno ac addo setio. Ie, a beth, os chi'n neud cwstad eich hunan gytre, newch yn eitha gen grif, ond yn fwy eitha cadarn. A wedyn clingffilm dros y top, neu tamed o siwgr caster, mae'n gwahardd i'r heinen yna, ti'n modd yr crôn i ffurfio ar top y cwstad. O, mae hwnna'n dip da. Ie, allwch chi dynnu fe off wedyn, a jyst i lifo fe mewn, a mae hwnna wedyn, gallech chi wneud heinen o hwn, heinen o gwstad, ac yn ymlaen. Dodwn ni un heinen o sbwng bach to fan hyn, mwy o'r ffrwyth neu allwys hwnna mewn. Fi'n mynd i gadw peth nôl i'r top, a wedyn mwy o'r rhain. Llwch chi fod mor daclus neu mor aniben â chi moyn. Dwi'n ti'n dod iawn gyda'r heinen gynta. Tra ti'n gorffan adlad yna a torri bach allan i ni, mae rhodri yma i... Siwr i chi, chi'n iawn? Yn iawn. Wel, fydd i'n amseru fe'n dda fi'n y cytroedl. Pwy sydd ddim, de? Beth yw'r rhaglen sydd? Heno, Cian Green, 19 oed o Nanlle. Newydd ennill y medal efydd ym Mhencampwriaeth codi pwysau Prydain. Dwi'n wedi bod yma o'r blaen, felly fydd yn lyflu groesawu fe. Wy'n siŵr bod yn gryfach na ti. O, yndi. Bendas bod o. Lot o bobl fel as. Ac yn ogystal â ni o Cian Green i'r Green Man. O'r wyl, wrth gwrs, sy'n digwydd i'r mwyaf yng Nghymru. Erbyn hyn, dathlu penblwydd arbennig yn 11 oed eleni. Daf Wyn sydd yn fyna ar ein cyfer ni, a fel sa hynny ddim yn ddigon. Tafarn y mis, y Lion yn Treorci, y Welsh sydd yna.
yn edrych ymlaen at y cyfan. Mae lot o barotradiau fyna ar gyfer y Steddfod. Dwi'n disgwyl bod yna rhywbeth grin yn enw'r teitl. Mae'n lot o grin, lot o gysylltiadau. Ie, beth yw'r troi Lisa, mae hwnna'n edrych yn ffantastig. Mae dy fi doi bach unigol fyna, a fi ffili estyn, heb torri ar traws chi, ond mae blodau fyna, os oes gyda chi blodau, yr borage neu yr calendula sydd yma. Na, ti'n mynd Mae ti, mae llwy arall. Y blodau bach dros y top. O, mae hwnna'n edrych yn lyflu. Gwan, Rodney. Na, gyda ti. Defnyddio i hwn i ti, mae ti'n Reit. Diolch i Lisa, diolch. Ei dad yn y cyfan am heddiw am wythnos arall. Dyn ni nôl chi am 2 o'r gloch dydd Llun wrth gwrs. Ie, bob hwyl i Gymru fori yn erbyn De Affrica. Joiwch eich penwythnos. Rhaid da i chi. A mae hwn yn hyfryd. Diolch Lisa.